còn tại dân ban thưa cùng học hỏi vậy mua nhận nhôm á, không chỉ vật năng tu bây chỉ khmien nè sẽ đầy bẩn tổ, con tay nô pe na mua, bất chỉ biết bả đại xa lấy chỉ sẽ đầy khuôn ai, nè chỉ bị xe nô pe chật sập, nô pe chật sập ba ác của so tiếng lai, đại mà nô thọ phơi năng rập cất chỉ promo đông khné chăm chọn chỉ chỉ vật dường, nè, hay cam pi về đi năng mình phịch bọc cột thôi tê. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងហើយថាមនោពពាំងកម្មាធម្មាមនោសេដ្ឋាមនោមយីមនៈសាជេបតុទ្ធេនៈភេសតេវេការោតេវេតតោនឹងទុក្ខមន្តវេតេចកង្វវហតោបត្យងធัวទាំងឡាយនឹងវាមានចិត្តជាប្រធានមានចិត្តប្រសើអំពើកម្មទាំងឡាយសម្រាប់អំពីចិត្តបើកាលណាចិត្តអាក្រក់និយាយក៏អាក្រក់ ធ្វើក៏អាក្រក់ដែរកាលបើដូច្នោះសេចក្តីអាក្រក់ដែលដឹកដាមនៅក្នុងចិត្តស្អិតនៅក្នុងចិត្តហើយព្រះអង្គថាសេចក្តីទុករមែងជាប់តាមបុគ្គលនោះប្រៀបបីដូចជាកងរត់កងអតិហ្យនឹងកងរត់នឹងវាវិលតាមស្នាមជើងគោណាវិលតាមបើមិនមែនកោនៅក្នុងរទេះនឹងរទេះនឹងទៅវិលតាមគោផ្សេងទេ គឺគោនៅក្នុងរទេះណារទេះនោះវិលតាមជើងគោនឹងដោយគ្នានឹងកម្មរបស់បុគ្គលណាកម្មនឹងវិលតាមបុគ្គលនឹងណាហើយក្នុងព្រះអតិកថាលោកពន្យល់ថាគោដែលជាប់នៅក្នុងនឹងហើយទោះបីជាប្រឹងរុលទៅមុខក៏មិនរួចដែរពីព្រោះនឹងសកតក៏តែបើទុចថាមិនដើរកង់នឹងជន់ជើងឬក៏ត្រូវជន់លួញ របស់នេះកង្វេលនឹងចាក់ពីក្រោយដូច្នេះត្រូវតែវិលទៅជានិច្ចណាវិលទៅទាំងឈឺក៏មិនវិលក៏ឈឺផ្នែកខាងក្រោយបាទកម្មអកុសលទាំងឡាយរបស់បុគ្គលដែលប្រព្រឹត្តហើយណាញាតិញោមមិនមែនអាចកិច្ចរួចឬថាចែករំលែកឲ្យអ្នកណាដោយសារអាងអំណាចខ្លួនឯងប្រៀបលើគេពេលនឹងហើយឈ្នះគេរហូតទៅទេ បុគ្គលឈ្នះគេយ៉ាងណាក៏ប៉ុន្តែចុងក្រោយក៏គង់ចាញ់មកជារៀងដូចគ្នាប្រៀបបីដូចជាមន់បញ្ជុលឬក៏ត្រីក្រឹមសម្រាប់បញ្ជុលគ្នាលេងដែលក្មេងៗក៏យកមកបញ្ជុលគ្នាលេងញាតិញោមធ្លាប់ឃើញគេបញ្ជុលមន់ណាបញ្ជុលមន់ដែលមន់ជ័យជំនះមន់ណាដែលឈ្នះគេហើយដល់ពេលស្លាប់គេយកទៅកប់ហើយគេទុកជាវីរៈបរិសុទ្ធអត់ទេចូលឆ្នាំដូចតែគ្នាទេ ប៉ុន្តែបើថ្ងៃនឹងឈ្នះគេគេទុកសិនតែប៉ុណ្្នឹងឯងទុកជុលទៀតជុលទៀតថ្ងៃណាជុលចាញ់ជុលឆ្នាំដូចគ្នាមែនមែនមែនឯងគ្មានគេទុកធ្វើជាវីរៈបរិសុទ្ធទេណាគ្មានអ្នកណាទុកជាវីរៈបរិសុទ្ធយ៉ាងណាមិញមនុស្សយើងឈ្នះក៏ដោយចាញ់ក៏ដោយតាមពិតនៅក្នុងទ្រង់មជ្ឈិរាជដូចគ្នាមិនរសារសុខគ្នាញាតិញោមឯងប្រទេសយើងកាន់ពុទ្ធសាសនា មានអវតរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលបង្រៀនអំពីអហិង្សាបង្រៀនអំពីការគោរពគ្នាឲ្យចម្រើនមេត្តាការស្រឡាញ់រាប់អានគ្នាឲ្យចម្រើនករុណាការអាណិតអាសូរគ្នាឲ្យចម្រើនករុណាមេត្តាករុណាមុទិតាឲ្យចេះត្រេកអរនឹងគ្នាបានសេចក្តីសុខកុំឲ្យច្នៃក្នុងចិត្តនោះ អូពេខាការមិនមានអកតេធัวសម្លឹងជាកណ្ដាលក្នុងសត្វទាំងឡាយមានអវ៉ាត់ដល់ល្អល្អអញ្ចឹងឯងមិនព្រមនាំគ្នាស្ដាប់មិនព្រមនាំគ្នាចម្រើនផ្លូវចិត្តទេណាំឲ្យប្រទេសជិតខាងគេតេះឌីលខ្មែរយើងថាខ្មែរអួតថាកាន់ពុទ្ធសាសនាមិនក៏ខោខើមម្លេះណាគេថាអញ្ចឹងកាលអាត្មាទៅកាណាដាមានអង្គសញ្ញើមួយគាត់សួរអាត្មាអញ្ចឹងថា อุทธกันปปุตตสาสนาជាអ្នកកាន់សិលជាអ្នកកាន់ធัวមិនបៀតបៀនគ្នាមិនសម្លាប់គ្នាមិនក៏ក្នុងកសែតមិនក៏ក្នុងព័រមានឬតែសម្លាប់គ្នារាល់ថ្ងៃហើយញញឹមគិតចានណាមើលហើយយ៉ាងមែនដែររាល់ថ្ងៃឮព័រមានយ៉ាងមែនដែរណាតាមពិតនឹងអ្នកសម្លាប់គ្នានឹងមានអ្នកកាន់ធัวឯណា មែនទេមានអ្នកកាន់ធัวមានអ្នកកាន់សិលមែនទេណាពាក្យថាអ្នកកាន់ធัวណាញាតិញោមអ្នកមានធัวមិនសំដៅទៅលើរូបភាពទេ
đặt mà thay chăng mình bên nhà căn sal tế kháng lưu lục sầm lạp khnhiệt tiệt phong cho lục nó mình căn sal tế rứ đáp ở chế ba thà tham mô hạ về ra cả tăng tha ra cả tệ tham mà cha răng tham mô sự chân não sốc khả má và hạ tệ thua rồng mây như đã xa nơi bậc cô niệm miên thua chăng niệm miên thua mình bật cát thà lục được bật sọ tê mình bật cát thà niệm châu vát rứ mình châu vát tê niệm căn thua cứ niệm na để đáp vô bịa bình bạch đạo được bảo vệ sáng mẹ sáng phút hai vô một pra tế bạc nẹ nâu nâng vọt nâng cả đôi nẹ buồn nâng cả đôi ba cà nam mình pra tế bạc thôi chứ mốt thả nẹ mình miền thù hời vô lẽ nè mình đưa ạc rõ mình sầm đau tự lưu sầm bọ kháng cả đôi tê nè tu giang đôi vật tê và tốt nẹ buồn đầy tả sầm mây bệnh bệnh ạc rõ rư cơ lõ tê và tốt buồn ha buồn đầy tả chân ôi tả nẹ buồn sơ tả lõ à mấy nè nẹp búa con tay chỉ ai sẩn thàn mùi con tay chỉ cầm mùi chia sẩm má chực mũi nẹp kia cật nâng và ra tận nẹt trái chiêng phút bò đi sát thom mặt nè con tay mình bên nước nông cầm nâng mình miên mình đuổi cọ thế miên chỉ thom mặt nè con đã sẩm khăn rồi ca để miên thua bịa thàn nẹp ở bờ thôn nẹp miên thua cứ trăng đại sắc xa nơi ở vạt ở bờ ông ấy vô bịa bờ ông nâng vô mò của rốt bờ té bạn thấy nhé chẳng ban được nông phi sở tàu vát bỏng sầm đầy thả bộc cô lệ ná để ban sắc xá đòi dịch đầy của rốt pro tệ bát đòi dịch đầy của rốt nơi phía đại bỏng tuôn miền hói bộc cô lúc mốt thả ca miền ca bồ chia nơi phía sầm á sàm phút đòi bạc đề bát để bồ chia đỏ ọt đòm hay bậc nông chỉ vật dân nâng dân bên tầng đai vô phía bỏng vô một kịch vô phía bỏng vô một phía cha rồi nè phong bị cha rồi nè lược lá tam để chặt khăn chặt sọc chặt sợi lạnh bao dân đại lưng từ quát có từ quát từ dân ca con nó từ sáp lục số sâu chân từ ở bàn thả xây chỉ thua chỉ bịa bịch bao của ông mình tích ở dân vô một bị cha nãy dân ọt nè đoàn chân từ của sao cát lang ban ấy tổ túc việt tới từ tranh của sở từ cùng nông cùng quân cát lang từ khiết chiêm mát cát lang sầm lấp kia chắp rụng lô kia mơ thằng ngày muốn sẽ đập vô miền lư ông cái này cầm càng dễ phạm mình thay nó có bông thông mà nẹ anh tôi rùm lốp mình sẽ đây bổng nguyên nẹ mà dục không tìm riêng chứ thay nó có bông thông tìm bên chơi nâng em đang hình chân chân ấy hình thơ tam thô bệ đây nâng thơ tam thô bệ thế cái này nâng thơ tam ấy mên thế bà ông mên bà riêng ai thơ hình chân ấy là bà anh sẽ đây là bà anh sẽ ra cái này thầy thuật tạ sở ra thuật tạ khả thuật tạ sắp tay chỉ bật thiên này sẽ đầy bình địa nâng à hỡi dân mơ bò đi sạch dân bật mà tê tới chơi thật thật mà nâng điềm đàm kì lên ấy lên cho sạch kê thật lên sạch kê hơi phân cùng phích thầy dân đại chú mô thái chỉ nẹ cổ rốt bà bốt thả sát nè chân khăn ông niêm chỉ nẹ cổ rốt bà bốt sát nà trâu miên cả ta bà cây ấy khá để dân trâu thơ ở ban phần tích nơi khăn ông bọn ta thua tàng lai nâng ở ban tích ấy. Còn ta cương ca phía luôn đôi chìa là ba anh xe ra ba bà mật ấy dân ca phía luôn ọt bàn nhận dòng chất cha nà bờ là ba anh xe ra nó quênh ta bật tê nè hay dân ơi bật tê chân nâng về ngọc xoăn thì phiếp dân mây tư bờ thô ạc rõ nâng về cao hơn máu bông pinh tê tức chất rồi bỏ mìa là hồn chân nè tự chứ nè nhận dòng chưa mùi nâng sống cùng đại với cùng phong tế vật vô dạng này dân cùng lịch hà dân có mình nữ chưa mùi nâng sống cùng lục này dù còn mang tiền đà dân từng ọc này có trừ tự lìa chạc bị lục này hài chưa mùi nâng nông lục này đại vì mình cả biên khả nền chắc ạ đại bệnh sở mà xa mất bảo ông ở dân cùng thuê mà ở đây cùng lịch mà ở đây cả cửa thân nạn tương lai mình men thề tai từ lời khôn kể thế, vì pru dương có cả nước nông lục đại miền cả biển nặng đại, đôi chân này chỉ vật mình tiếng, dịch đây slap tiền, chỉ mũi nâng dịch đây slap đỏ tiền, tai mình tiên ta slap ngày nào mình ai cầm nọt bàn chẳng đi, tớ pro ông ao sơn sông dịch đây lọ, sầm rập khôn ai, manu dương lọ bom phật cứ khôn ai chỉ manu lọ nhiệt nhôm, nâng ruộng nơi đòi dịch đây nhiều nhấm. Rùa nữ đòi xịt đây sợ bài chật rùa nữ đòi pin chật chmua thả phép chi mà nô cứ dược bàn đòi lõ
cứ trăng đại khuôn ai mình tè lia khuôn ai nếu về để dân lia cha lục ni tử vĩnh còn lia cha đòi dịch đây sập bài chật đòi mình sau sau đây ở lấy ruộng ẩm bơ khỏi chuồng nào mới để dân bàn phớ hơi dân đọt sai mình bàn mà nô đại slap tư ca chỉ prai cái đấy ca chiên ở ruộng cái đấy cứ trăng đại nông phết chưa mà nô đọt sai nếu từng vơ mà nô ọt bàn riệp trong từng vơ ở xong thay chiên mà nô viêm mình bàn xong rồng à thà ưu tiên họ thả mà nô mình đẹp môn đừng phát ti làm nơi từ nơi sọc môi tiệt và sân bờ quạt đó bầm đầu kê ruồi ở hơi quạt mình chìm bẹ kề quạt mình khó chịu ba tề quạt con từ phát ti làm nơi từ nơi sọc môi tiệt miền này tam tề lồi đấy miền đấy miền này tam tề lồi đấy ở miền tây nè miền này tam tề lồi bờ dương mình miền cẩm hoa xua thả ta vẫn lấy tam sớm cờ dương to từ tiệt đấy quạt miền này tôi bay chia kề sớm quạt miền ấy cua ấy kề chập họ tàng này mình phê mình khai tề cái như nè tham ái còn tại ở tề hò giang na mình nuôi dương để cao mọi chơi tại miền pi về địa lợi tại chiết nâng ạ miền pi về địa miền cây sọp miền cây tam xiệp bạc mau pi chiết muốn nuôi dương đọt sài ở ruồi pi pop về chiết nâng dương đọt sài ở ruồi từ dương từ mở song kế chiết nâng hay mình đang thà ruồi chừng nào nó mình đang thà ruồi chừng nào dương mình sắc xa bị hạt phò che tới phần tô kế ai như này nên là nô viên chàng cho tới phần tay bây giờ mình bật phía rương ấy để cao lắng bỏng thật xong ha xong từ tạm hạt ưu tiêu họ mà như rương mùi sẽ đạp cho đôi chìa cao là ở bà sợ cao bì bọc bà chết quát chìa à mát rồi bọc bà đi chìa mình sọc mùi nâng mình bây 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 nâng đạch xảy ra mình chào chào quạt nâng thơ chia sầm nạ ca pìa nằm mà nốt chlòn về ngày chlòn cắt bầy nâng khay lôi chào ấy phòn chăng chăng nẹt đầm nà nâng ao lôi quạt quạt chun chun chlòn cắt bầy thồng nâng ngày muối miên miên nốt mà nẹt tớp từ miên bọc bồn khăm ấy nằm mà hai bọc bồn nó bị xả một đal ngày và hai chỉ chìu chìu mình tách mình nâng bởi chun tới cọp bàn này ai nói rằng ta cần lấy khởi bộ quân kế có sản lãnh bộ quân kế chẳng có prao bị thi bình dịa bèl bình dịa bèl đó là bình dịa bèl cho lang tớ có prao thắng ở lưu còn dục hai chậm sai chứ chậm tư nè anh đi xin nạ nợ tiền dương tớ mình khoát tớ bỏ đi phô vậy đây đây tớ có nức rô ổng bái đâm bấy xâm lắp bỏ rõ nâng thái vô bộ quân kế nàng à, bê dục khai plư nâng đây sầm mai khơi tầm một bộ quần kề chẳng tới, có ao cái vô cây mình đi luôn ấy, tụ đắc không có tay được bao bờ rạn nừng, bực lắm, bê để trên tầm nào tới có chào lao thành là nãy vô cây mình đi dần mặt, ao cái chai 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 tụ khơi nó nóng, rồi tay bờ rạn nừng, ao cái cha bờ rạn nắng sầm lạp từ, nè khô chứ, ăn na chứ, cho nên hết. Chị nè hai rồi có ban đẹp nứt chỉ môi bộ quân kê chân tư chị nè hai sợ bài chọn hai ban sợ mẹ nhớ sợ bài phân tay xịt cái đây sợ bài nâng tích tui nè nhìn nhộn đôi khía nâng ca đầy dân phật tực mông ly nam phương chân cả nạ phật bài mấy chị ai đấy bọn tóc bị chạy và cạch dũ nâng à ai ngọp của mẹ nè công thầy bác rộng bác nẹ nè nẹ nốt tù tù là hơi nó nhận nhộn bạch tôi chất tôi thả lao mấy tê nè sắc xa tớ vật đạn đi chỉ vật nâng chẳng slap tớ còn nâng thật liện rồi nè ồ ca thiện vầy lăng mò hơi miền bôn của sao lại nè để còn thọc thờ nâng năm con ơi tụi bạn sẽ đáp chúa bệ sa mẹ sản phụt đó là tụi sẽ đáp thô bỏ ông mà dục tôi lư ba bà cam nơi tụi tam ơi phật bê bà lâm nâng sáng sáng đáp thô chóp quát có chênh một lục múc nâng thằng sạc bao khả ra đấy khẳng múc vật chê tập buồn nâng cọp chuôn bê nâng chào vì tụi lùi trọp sầm bạc nông krong ạ mà cha trọp kì đinh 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 máu kế có bóc bằng vay trọc đã nâng nâng ấy văn bóc quạt nông ấy cháu có rốt bát tử kế rốt mọt đó khơi trọc nâng bằng vay bóc quạt nâng có kế quạt
chọt cọt thả cháu hay cổ quấy cọt sạp tử nâng à vì khọ tương lai còn là trên đất lưu ta cọt sạp cứ quay ngọt bạc vì khọ khá nông của nất cọt dung với chân ta on khá cổ tệ điên nẹ sọc ý nẹ sọc này khuyên đăng ấy cọt sạp thôi chỉ mùi ở thamai mà giúp tôi lưu cọt tôi lui bí ná có tâm trên tổng mấy nâng hay mùi quay khuyên xua khuyên ấy ọt xong sao chứ ta mình xong sao mình xong sao mình xong sao bây giờ mình bảo phía bảo ông này môn màu bảo ông xua mình đem bị khó tặng lại ta ơn ta ra cả tha vậy để nẹ này dây mình toàn chọn nó rai rạp rạp rừng nâng thầm mình xong xót bảo ông quạt xa đạp thôi chỉ mới xong bảo ông nâng mà giúp tôi lưu hơi hay tớp tới trên tớp mình tớ xâm lạp bì nà hay nẹ sọc nâng mình ban xua nông ấy xa đạp tới xâm lạp quạt xa đạp tử ban bảo đảm mình bảo phía bảo ông ta thầm mình đem bị khó tặng lại bật mềm hơi bật mềm hơi mình xóm mềm hơi mình tùm nôn mềm hơi xâm lạp căm ba triệu bọn bọn thằng chẳng á, sầm rập từng vớ ba triệu bắn, sầm rập chuyện ní mình xong phe mờ mền hơi, tái xong hơi sầm rập cam ở tây tạng, ban bọn lợi đường mình nè, vì muốn quạt miên ẩm nè, quạt sầm rập đầy kế vô bờ cuốn, kề, hay đồng ngọc chẳng xong ọt, bây giờ qua chỉ mỗi cam vì muốn xong ọt, xong mà hơi ngọc cho, nè, đường ấy có về xong đà, vô lết, nè nghe. Chết tờ ổ cha tớ mà nuôi dân chết tờ plịch luôn tớ miên ấy khăn lơ kê ấy tờ chết tờ thơ ba kê không miên bỏ mô tờ nè tê bỏ mô tờ khuôn ảnh chân hãy ban chỉ nẹ khăn nâng vô xích vô trọc vô sầm bát vô tờ côl vô tờ kiếp kê kiếp ánh dù dù phây tờ nhìn nhộm tờ mơ tờ quán nâng xích tờ cả đá vô này nâng à phây khá nhỏ khá cam pi về đây thả ca pi mình cho tê tua bay chỉ ca pi ấy lờ nâng cho pi mà chỉ riêng vô tờ cái ao mà cột cột trọp năng vinh đấy, ao mà cột cột trọp sầm bát năng vinh đấy, ao đấy, ao đấy, hãy bơi cho khắng sang sai chỉnh chọn nông năng phong đấy, nó là mân du bận màn lời, mui thay ngay nơi chỉ vật này, mui kia nơi chỉ vật này, cả loan đắng ngọc lâu ha, nè mân du đây mà tham á, plek plek luôn là lâu nơi kia cả loan bạn à. Toàn đang được luôn anh bình còn lo quá nè nhìn nhầm kịch trà nam ở nó công phay ấy đưa chay tha côn cốt còn ngọt côn còn thọp còn ngọt đây nè sầm khánh riêng slap về chỉ riêng thom mà chiết tai ở vậy đây sầm khánh cứ xịt đây lõ để trâu thưa ru băng chi để tệ mà trà năng niệm mà cô tăng để chi để tệ ru cai trộn trộn cầm kia có bàn tay niệm đừng cốt mình chắc trộn trộn cầm kia mà nơi khăn á, rùa nơi chỉ mùi nâng ổng bơ lọ đo ngày nì tua giang đôi xịt đây lọ rồi bà bệnh xa mẹ sàng bồn chẳng bà ông bà rẹ nà piên có bần tay bà ông ọt miên bà rẹ nà piên thế ốt đâm mà cả tệ rồi bà ông ọt miên bà rẹ nà piên thế vì bà rùa nơi vô bịa bà ông mò bà đo sắp thằng ngày dân nơi cổ rút bà ông đo sắp thằng ngày chân à vây đây chỉ cách khách không bằng tay bà ông ọt miên sạp bạch bọn thế nè chúng mua hạt rõ còn đâu đấy được chúng mua tê và toát phân ba kỳ lớn mà đoan ná kỳ miên xa tô cho mùi đấy xa tô cho mùi đấy nâng ọt xa lạp đây phân ọt xa lạp cho mùi nà rõ đúng không nâng bệ hả non cái đây bệ mô cả liên bệ xa rây bốt dây dây xa khá nà thạm bất đức cứ thả ôi tìm miên xịt đây lọ nhìn nhộm vì bước kà xa lạp còn tay chỉ kà phạc bắt đầu ăn tập hiệp mùi bẩn nó tê xâm khăn thật ta dân cao mau chìa mà nó phở ấy chứ phở ấy xâm rạp để dân cao mau chân ban chìa mà nó dân tặng lại trâu tại phở xịt đây là ổ tọp xong chùm phố xung cung chìa bỏ dường nè trâu tại tọp xong xịt đây là ổ bỏ xung cung chìa dường ô tia ho nè phía xa để dân này dây nè phía xa khám ai rồi bỏ dường nè ta dân ban bằng cách phía xa khám ai xâm rạp này dây khuôn ấy rứa có phía xa miên tăng bị đô ta màu á phía xa dân này dây nữa miên tăng bị đô ta màu dân này dây tam kê rứa cơ dân này bằng cách đâm bay này dây khuôn ấy này dây tam kê xâm liệp bằng bẹt càng lái sát tật đê khuôn ấy rứa cơ xâm liệp bẹt bó kê đế nâng à bạch chương bẹt nâng sát phương khuôn ấy bẹt bó kê bạc lan tam phâu phâu khuôn ấy thuở kê thuở nâng ai cứ ở vây ở vây tầng oai dân sao để bẹp con chìm mùi năng sừng cùng tớ mà nô cục nia thứ vị phe cả tiên chìm bộ sừng cùng chết
còn tại đam thưa sịch đây là o miền ca thưa tiên là xa xa lấy chuyện đam từ dân miền thua sầm rập ọp rung tuôn miền hời vợ nè mà nói dân bà cao mau hay vô tận đại không pri mà nè ai nhồi ruột chỉ mới xoa mới chỉ mới vậy phía sải vậy phía sải mình chơi mà là xoa chẳng hay nó miền che bà cao phía xa sầm rập này vậy thế để dân che nó cứ che đời xa sừng cúng nó miền sầm chẳng dân che chẳng chẳng tớ dân tụt tua bán pi cha rồi bà dân pi sầm ai một máu tớ dân miền âm bồ thai chịu khmai miền bờ tây chiết miền chuôn chiết miền phía xa công lịch hạ dân tàng lái có chỉ chặt tung này khmer sầm ai cày khmer sầm ai cày có tụt tua mà rồi đó pi pi dân bận to tiệt tại bây dân miền ở ca ra mình là o lên che của rục khnề miền nam bị đa nâng côn smart nếp côn khỏi khỏi có đôi tật nĩa không mấy mấy mơ từ cha cha đây tớ nó nhìn giống cha tập bị cha nâng mơ crom cru sa cho cru sa khác đại mai ok mình sau che che khnề này dây khnề sụp hiệp côn cái co sụp hiệp này cru sa khác mai ok che khnề chui côn co che khnề ngặt này mềm hay che pi na che pi mai vía nó nâng à che tập bị mai nồng ai thầy mai nó mình đăng chi chừng ray ấy đây tha âu chứ chê côn đạ mai rồi hỏi mai khuôn ấy nó chê đạ khuôn ấy điệt cái chê cái này cái vô bị âu mà đạ vô bị mai vô mà đạ hả nhìn nhau mới chê côn chê đạ âu ấy chê đạ khuôn ấy thầy chè bật tô cái mơ nghe khuôn ấy đó nó miền nhiệt nhôm kha cọt xù cọt thạt đôi kiểu on chất đó là mấy cô kể chê cái này mấy cô vô mai vô tầm một chế mấy cùng chê đã âu phong à mới nhiệt nhôm nghe sài thằng mấy hả hả nàng à mua lại đấy mơ từ vinh nằm cái này cất mơ thả tá cùng thà lấy à không ai về chê cái này xông bay tầm mai luôn ấy chê con luôn ấy có chê mày về nàng đại mình chẳng hả à lỡ thằng này đã tê cho cái chế đạ mày mày luôn ấy nó có chế đạ luôn này nàng đại à lỡ mày bàn chỉ chui chật vô bịa mày đôi vô một đạ mày hả hả sơn độc thái ta có thà sơn độc thái nàng à tham ác cực cổ toàn khởi như thế nhận dòng chui cực cha na mớ bịa chế mình khoan tê vấn nè bờ bịa bò là tê cái chế đôi khi mình chế đạm mày chân tê bịa ông lê ấy đôi khi mình vô bịa mày vô một đại chân tê vấn nè mày dường nó mình đang chơi chẳng mấy vô tầm mày vô một đại chẳng à tham ác sông tham tới chỗ được của bạn sẽ đáp tham ác tu từ sầm ra nó không ăn tơ ra từ thoại cùng bịa sẽ đây được thiệt phong đó coi chăn chứ hả, không mấy người đã tụt nào chu mà vuông chứ nó cứ tha coi phải mà máu nó mài phải chỉ mà rồi mà đấy nhá, trường mài loại nhá, mài loại nhá, lưỡi thanh chắc, định mài nó với nó chừa, hả? Nâng ắt lưỡi chơi âu rồi, hay bịa nâng vô mồ prau, giang mày chừng hả? Hay sợ bài chất nó tao mày lười chẳng á. Sợ bài chất đấy. Mày khá là ta sợ bài chất á, cái bàn nực mày đó là hốt. Hay tiện năng là o được cọc đó. Năng à. Chẳng. Mình đang chỉ dặn mấy chắc chắc bị đau mình chăng đá dặn bánh mê ở lâu chàng chẳng. Hay thầm nó về nâu chẳng ai bị tiện chê nâu vọt vô hơi nữa. Nè mà đòi chẳng nằm đấy về bố năng lần mà phê chẳng nằm rồi. Hay vì lên lửa bịa chê bịa ấy chẳng tao đo tổng quy chít chít mình tới chẳng mra vậy mra vậy mra vậy cho tôi biết phải nhẹ nó nhận nhầm phải nhẹ chẳng mạch chẳng chết là cực mạch chẳng tới vì chú lúc này tao át tức vì lên thẩm đá nè cần là thầy tới chẳng mra tới chẳng mra tới chẳng mra mra nó gây cùng mra mà đây ấy sao không đi sờ bô mra chẳng đây sờ bô ấy nâng à đăng đây thầm à về nâng à bờ ốp chia tham á đó lục chê đây lục chê sao lố quá lục thằng à sộp bạn đấy bàn nào à xoa khà tàu
lục chê ta còn đâu ngay đôi lục na mình không riêng này chứ lục chê ta à sậu và đại pan nó à swat kha tao lục chê ta còn đó nàng à hay nhận nhom khăn nó khăng côn chê côn sa tạ cục à chị bạn lúc cho cục mấy cũng dùng mà lâu rồi hả dùng mà dùng đã lâu nàng ai riêng prau piet nhận nhom cùng prau chân tiệt nhé thay luôn đa và đặt nẹt trai hơi thoái luôn đo bà rát nạ trái chi ô bà sọ chi ô bà sế cả trư đã xa nê chật sớl trư đã xa cắm mọc bọt cắm mọc bọt nâng chi vì xe vì cha buôn giang mình có họ mình nhu nhuôn mình để dây bia á có đó mình để dây bia rồi đi ớt bà giỏi cứ trư thể sắc xa rồi thay chi tuôn để tì được bọt dương và chô bọt chô à ràm nâng mình cú lưu bia chi khní mổ rộng bần đông tiền ấy chân còn chân đây bình thường chế nên chẳng được dây nâng sờ bồ nâng phật là nó sờ bồ chiêng tai sờ bồ chiêng ấy nâng à bữa này xây cái dây đom mốc tàu hốt nè lữ chế cái dây chởn chiêng tư quát cái dây chởn chiêng thơ bôn cái dây chởn chiêng đã tư sọc bia nó khơi cái dây tiệt từ đĩa ta ta từ mũi mũi chân bàn là nát tê và đá đấy tê và đá pro pro từ cát mũi mũi của quân nẹm nẹm sờ hóp quan nó chứ không bận được thôi bận được sấy sấy ta ta đừng xấu mà lỡ quạt nữa tịch chuyện tiền rồi นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิ นมัสการไปบังคมคุณกล่าวตั้งใบดอยสิกดีกรุบจรัสนาดกปงปัวสมจำรานปัวเหยียดยมปุตบริษัทเราใส่กรุบเนียชีวิเศษคือเนี่ยมาจากดำบนเมียนลูกเยบาสิกาหานเอง จนบาสิกาสิบอิมหนึ่งบาสะนูซืนพร้อมตังบดเตียยุสิบรัวหนึ่งเตียยิกาตุยสโรยพร้อมตังบดเตียยิกาสิบสรีหนึ่งบาสะสรีไฮพร้อมตังบด บาสสะสุปสารินนังเตยิกาเตปสุภีพร้อมตังบดเตยิกาสุปจันทานังเตยุเกียนเสียงไห่พร้อมตังบดตังอคเนียแบนรวบรวมคเนียประดับเพื่อนกรรมวิธีบน bạch buồn chun chụp bộ bà sợ khuôn sập nè nên bà sợ khuôn sập khối hai đang chẳng bồn bạch chạy buồn chẳng đại bồn Phật khối tiền cả dù chân em hài bần tam thầm mật đá thì phải chạy buồn nó cứ thờ chùn nẹ đầu ruột hết nè
nâng à lục dây ba sê ca hàn ên trời thịp hề dì tự bọn nâng con cháu thôi chun ba sê ca hàn ên ba sê ca hàn ên nâng có miên sự thê chí đạt lá ở tự có sao hoặc bọn đề ca bị bọn bà chạy buồn nế chun dùm bột bọc bà ca rây chun miên miệt đà bệ đà nhiệt đề ca tiếng phạm phí sẵn đàn đà phí xe chùn đo lúc ta ba sọ khuôn sập đà trân chìa xoà mây chìa ở bục mây nâng chìa chì ta đà thơ mà rà nạ thiệp thơ mà nạ ca tư căn lục khăn bục chì dù nạ hơi và để cam vị thị bọn này cứ bà rộp phơ lăng nửa tháng ngày sọc tì bí khai thân ưu chân em bí bọn đọc mùi trân nửa tháng ngày bàm bí ca khai mực cơ xê chân em thọc trái xạ phụt xạ cà rai bí bọn bàm rối hà sập bàm mong mùi rửa xíl chụp chung phụt bò rì sát nàm sạc bà rà tà nạ trai nì môn bà sông chùm ràn bà rà bà đất mong phí được xíu này thầm áp phía bàn ở các xin đánh vật thổ tế xin á đó từ mong bày từ tuôn bà đại sàn thà ra kịch như kỳ tử dục nâng phía xa phô chân nè hà nơ kê hạ than bà sọ sụp xa rò xa rên nô phùm kiên rung sân cạch vì hìa luống krong xuống khai cầm bông chàm hay cam vị thị bọn này nâng bần to từ tiết đó ngày sai ngày sau tị bày cùng bày cả hai chín năm đợt này và mong bật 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 kênh được cụ bật sóng mong đắp về hoạt tài hà bật kênh bật sóng đã chọn chỉ cách bình chọn cam vị thị bọn và xa thụ nước nông ngày này từ ở ba sĩ ca hàn ê và miền kỳ tử vô ban tụt tuôn nữ sự đầy lọ vì con bảo sợi chàng bảo sợi để bàn đuổi bà đàm làng nơi bê ni cứ miền chỉ vật ai khơi sự đầy lọ rộng bọc con bảo sợi nông tập côn bàn thuở to đại chìa sự đầy lọ mối cả nơi không sẵn đàn là chật đó chỉ điều chờ và miền ở bục mà đai chờ nè đài mùi chỉ vật trên trăm côn mình nghề bàn khơi côn phơi sực đầy lọ tỏ bình tê và vấn đề ngày nay ba sực cả hàn ê với chuôn và màn ấy đôi chỉ chờ nè cào quật chờ và nâng bàn tự tuôn nữ cắt tình nhu cắt tạ vệ tìm vì con bảo sợi nông tự côn nè đây là cách ca đi cứ nữ nông áo ba tập bọc rẻ xa mà xàm bột và bàn phần riêng ở dân đăng quân bảo sợi miền sasna chana cứ kể ao cơ rục bệ miền bệ prom miền bệ đời trên đời khnông sasna hindu prom anh nhớ miền bệ bay miền bệ prom miền bệ vishnu miền bệ nariy ok bệ sevê bệ sevê bệ cái thông bay nhớ khnông sasna là bỏ Priem, Prumanh Sasna, nâng thì dựng Prumanh Sasna, sọc ngay cái hào Hindu, Hindu ni Hindu và Prum nâng nẹ bằng ca ớt Priya Vishnu nâng nẹ rẽ xa Priya Sơ Vẹ nâng Priya nẹ bằng plan nâng tam chùm nư nâng nông Sasna đợt tế cứ Sasna Prumanh đòi kì dô thà và prom nâng chỉ nẹp bằng cát sạt lô bằng cát phèn đầy bằng cát vây vây nè ha prom prom mà ha prom mà
sắc snap xem xem có cái miền bạc cái nẹp bạc cả phản đầy đà miền bạc nà mui chỉ nẹp bạc cả vầy vầy cục giang chân tự hay vị thi bạc cả nâng xem xem cái này từ sơ đầy mà được từ sơ đầy sắc snap collection bà tam sắc snap Giêsu vĩnh kề lơ cầm pi bạc bạc cả tập bông sẽ mua hạt đam liền yêu ấy nó mà có thọp riêng chế đăng khá hay bà nâng mà nốt tập bồn còn tại bà nước nông prung mạnh sát ná nước nông hình đú kì dô thà bà prung chì nẹ bằng cà hay bà cà nâng miên vần nạ khóc nì vần nạ nẹ miên vần nạ sát đạch tới cà ơ pì bà ọ bọc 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 prung mơ vần nạ priêm vần nạ sát nâng cao bị trung chân tư hẹn khúc khúc và nạ thuần cả đáo cao bị mặt đông khúc mặt đông chạy kè và nạ cây cro và nạ chàn đế lứa cao bị trường cao bị rộng trường và rộng để chân tư chẳng hãy bàn chìa nữ ẩn đế sọp ngày nâng nữ bạc càng và nạ nâng và nạ chàn đế và nạ priêm và nạ sát nâng nâng miền và sọp ngày nữ và tây ẩn địa nâng đời xa kỳ dồn tha văn nạ nâng bằng ai chô kìa bà nấy bà rù văn nạ khu kì cao bì kháng lờ hay văn nạ tiếp cao bì rôm trường chẳng xung bây tì riêp ca bà đây bà buôn nâng bà tha cao nâng văn nạ chẳng đi lấy chồng miên trọng xâm bạc văn nạ có tư tà đăng nẹ văn nạ sát văn nạ bìa mặt bà nạ bà khmai dưỡng cắt bà la dọ hòa mà nế mình bắt can như thế mai giờ nghe mày nét như nếu nè rồi ta biến đi say trâu như thế ta phần nữ anh đi sập hay đứng nữ chẳng nữ bắt can chẳng đó là bệ sa ma sam put bà ông sầm đại ở dương đằng quân bệ đại bệ bằng cả sát lục nứng bà ông có sầm đại đại bà ông ở chư mùa thay bệ bằng cả mình nu nứng cứ bệ mai bệ ở chị bà đấy nâng nhận nhóm chị bà nâng à dẫn chia sẻ mây bệnh nô lơ mây bạc cả phân tam vứt nẹp bạc cả bật bạc cát cứ mai ở này ai nâng chích bạc cao vận chuyển cam mưa ắt khơi nó nâng à dẫn kịch mờ hay chỉ riêng để kịch khơi sẩm mang phân tam mình đừng dẫn từ ao tầm lại bệnh lơ mây vậy này nọ bệnh sẩm mang sang phút mình bạc để sai tế bịa thập bệnh bằng cả bà ông mình bạn để sai thế, bà nào bà ông chẳng ở bằng hai cho tới bảy nát đã bạc cát bật bạc cọt nô, bảy bạc cát bật bạc cọt cứ bảy mai bảy ao này ai, nâng chẳng hay bà ở miền mai ao dân dân miền mao pina và rùng lịch khát anh chẳng đai, và tha, nè khả năng miền bột nước nông tây hay bà mình xâm ra chật tha tục bột nâng tế từ ở bệt vô chính, nâng mày ở nâng lịch khách thà ơi trời sẽ lập tăng bị khăn ông bùa chẳng tới và thà miền chật mê ta cả rồi ná có tục ở cao màu chỉ thông mặt đà và ấy khơi như ta mày ở nâng ấy châm côn tăng bị khó hòm rồi nhò là máu rồi đã thông bình về ấy như dây đương nâng ấy nhật nhôm nè trên châm côn đăng chiêng ở thầm mà của thầm mà đang châm côn đây vẫn là con thà lực sầm đáy ở dân đăng thà bệ sa ma sam put nâng vợ ông sầm đáy rương ấy nè bệ sa ma sam put mình men sầm đáy rương mệt đầy đê bệ put vợ ông trông tra đắng cứ tra đắng đầm bay chui mình đô pro hai đứa chân nó bàn chỉ vợ ông tra nực nông than mình đô nông cầm nát mình đô đầm bay chui mình đô nè đi pro nơi cần lại mà nô dân nâng coi chứ cần lại miền tục cho ra ấy tục cho ra chứ vật hạt trang cần lại tục cho ra từ trang nơi prai nơi nào ruộng ấy tới à nâng coi vì khu đi say đừng chùi cần lại mà nô dân nâng cứ chứ cần lại để ai thì dây khnề bàn để ai đắp khnề bàn sầm khăn á sầm khăn thà để bệ sa ma sam put pro ang tru mo tra nơi không than mà nuôi dưỡng cứ trăng đây mà nuôi dưỡng nâng miên bảnh nhá ai sẽ đáp vào ông bàn
bởi tôi tra hỏi cô sẽ đạp mấy cao đó. Nế, cô cầm bay giấy của ông tên sẽ đạp đây, nhìn nhớ không? Chả hết. Nè, mấy cô mình sẽ lời. Nè, tôi là một nụ, tôi mình thông mà sẽ nhá, tôi tu vô thô à bàn. Và, nè, từ nơi bỏ bàn. Thầy bỏ nước bàn, tên nè, mình ổn bạn đi xài tiệt. Ấy chỉ thông mà đá, bơ bỏ ông trả chỉ tê và đá, chỉ ấy có mình chỉ thần nạ khăn ông ca một bảo sát lộ dân nô tê. Đó thì bỏ ông chỉ mần nô, bỏ ông ai tầm bây nật sàn là chỉ mùi mần nô. Ấy bởi thà bỏ ông tự cao chỉ tê và đá, trả chỉ tê và đá, dân đăng thà trừ bàn bố chỉ bỏ ông rồi biếp mây tê, thì họ thà bỏ ông trả đăng láng, cách chỉ vật bỏ ông trừ bàn đạp bà. Tôi tu chẳng hạn này bột bò để sạch nâng đầm bầy ở bột bò để sạch nâng bàn bòn bàn của sáu để cá thoai chẳng hạn chùm búa của ông hay đòn bật thà tê bật đá mạch sau và hà mà nụ cá hà sạch tập nọ nâng chẳng nâng cơm thị trường này tội muối mà giang tiết bà ông ai sạch sạch nào chùm muối mà nụ bàn nâu kịa cách chùm muối bị khọ tầng lại tầng dục tầng thay và nâu chùm muối bò để sạch nâng đại miền sân thàn đôi khnì riêng rư đôi khnì hay đăng sự đấy sọc tục của bọn mình đục đòi ca trạng đăng đò giang cây lê như là bọn bọn đăng tham mình đục nâng trời ca ấy sự đấy tục của bọn mình đục nâng miền ấy khla miền tầm mình đục thế thì để đăng đăng tham mình đục những miền tục ấy khla hay bọn mình mến đăng thật tục bọn mình nó sẽ ý khá thế đăng tục bọn prát bọn nổ rộ bọn tê và đa nó sất tận nhận biến tục tổng ọc nâng chẳng phần tay khăn thay bọn ông trâu màu sân cực mà nô dưỡng cứ trăng để thay mà nô dưỡng nâng chia dương hai ta than cần đàl chẳng cho thay than cần đàl dương thật lọc này dây máu cứ thay bờ priệp thiệp nâng bệt vĩnh phụ tê và đa phụ prung phụ ấy nâng nơi chư đá bần tay chùm ngư xà mình chùm ngư xà chùm ngư ế đấy nè chùm ngư nâng về thu tê nè nâu mà nô dân nâng về chư chà chùm ngư đến thông nguồn tịch chẳng đôi tê chẳng thần cửu nẹ nát đài thông nguồn chiền đài thông nguồn chiền hãy nữ ái bảo bàn vấn đề bởi vì thông nguồn hụt cùng rắc tờ hói về nà bề thạc miền sa mạc đặc biệt thì đôi chia sạt lốp để thề từ nó ruộng anh chẳng hái và ông mình đang thật tập vào hàng mấy tên này đôi nhà chồng ngữ được chia bán lên cả một chừng nè chẳng nhận nhom bột bò thì sạt chẳng lại dân bán ca nơi không cầm nát đại thua rồi bắt vợ ông vào bàn nè đôi bề đại vợ ông từ từ trồng bàn tra chỉ bề sa mạc sầm bút vợ ông tra thà thuyền này bề nập biển nước ba khơi sạch đầy miền sao tạ cứ tự chuyện nẹ nà đầy miền tự chuyện cho bà chênh đầy mà tôi tùa vô thô rộ bọc tạch hạ quật chọc dân thô a rộ bọc bọc ông nâng mình ai nẹ nà vô lưới tự tình bà nê và mình lưới ai tình trầm bàn sập hư tình bàn trầm cà sai trầm đi tình bàn bày đọc phần tài tình thô ạc bà nê tình thua ao chôn mà nông chất tập bỏ dưỡng tình thua ao chôn mà nông chỉ vật tập bỏ dưỡng đầm bay ao chỉ vật tập bỏ dưỡng nâng miền phần lư đời xa còn tề miền lui tình thua mình bàn thế tôi tề miền sạch thì nông ca sạch đạp nông ca bị cha là na thua vợ ông nè chân dân mới cái chữ vật tập bỏ bệ sa ma sam put nông ca đại bảo ông bảo cứ bảo hỏi sạt lộp nâng tự tu vô thô thăm mẹ mờ rợt đọt công phu tham mờ rợt đọt rồi bỏ bia sám quất khâm nên là vậy để tới khai hưởng pi bia thô lai đôi chỉ cá đại bia đầm miên bờ phía bảo ông trung khâm sinh sam ba đầm mây ở buôn ở sông khay mười sàn cáp có đầm bay trạc đăng nơi sẽ trả thua hai ca để ban tra đăng nơi sẽ trả thù nứng có đầm bấy sầm đánh và cả pháp nơi sẽ trả thù nứng đó sạt lô đầm bấy bao sạt lô nhé dân cao pi bờ thố mình khơi thả vây mũi chia ca bao hợp bọc bờ ông thì tu bấy chia ca bằng riêng ao bột bò thì sẵn nước trả thù tiền có đời xa ca sầm đánh thù đài có đời xa bình dương ông pi an thì xong để ca ao tiền
cứ ở đây từ lỡ sầm đầy để trở sầm đầy và thua rồi bắt đầu ăn nâng ai và được chưa nè nhận nhung cột bò đi sát chẳng lại chỉ vật dân chôn mở đàn về nè đôi chưa ba sư ca à, hàn ê nè ruột bầm man chật non hay thế nữa chưa ra nữa thằng bị chật non và răng mông đắng hả nên ai mà được sờ bị cho non bả răng ấy nè và nên à dụ nè chỉ vật riêng cài quạt nè rừng bài nó là tẹp lưng rồi mày nè và tẹp nó là tẹp lưng mình phơi sờ mày bả răng nè nè hay lâu nó là tẹp lưng khăn lưng rơ ở đó hỏi nè nè người ta rừng chiên spin bả răng đầu tiên nè là môn xong cua nè chỉ vật để ruột bàn và phần nè hay ក្មេងៗសម័យនេះដូចអាត្មាអីនេះដូចជាមិនសង្ឃឹមថាដល់កៅទេណាមិនសង្ឃឹមសោះឡើយណាពីព្រោះអាហារយើងសពថ្ងៃហ្នឹងវាមិនញញឹមអាហារយើងសពថ្ងៃហ្នឹងណាហ្នឹងជាតិជីជាតិគីមីជាតិពុលមើលប្រមាណថ្ងៃមុនលើទៅពុលនំបច្ចុកដាំសំបីតែដាំឫស្សីយកទៅពាំងហ្នឹងក៏ដាក់ថ្នាំដែរ bẩm đặt nằm té khai sát về xì hay đòn miền nè nâng khối tụ lùi bọc kê dùng một cạch xí bốn ngọt từ nhưng còn miền đài nè rương ngọt nâng đôi chỉ lươn đó là sọt ngày này má hiện đúng nâng rương slap nâng đôi chỉ nghe đó là nâng ai về xong tại dụ clay mày nâng ai vì pro khu dạy dụ clay sọt ngày nâng mình được bà hơn chả hơn thua cổ rục nê mình sợ miền nè thua cổ rục cha tung cổ rục mẹ đa bệ đa thua nâng đôi chìa nữ tự khăn thua tê tê chì vật bật thật đôi chìa mình cổ rục tê nữ tự khăn sật tra nữ tự khăn bịa đồng bồn miền bần mơ thiệt bật mình sọc ngay đôi chìa mình bịa thật khai cha tung cổ rục cha tung đôi chìa mình tê nó đôi chìa mình tê nhiệt nhôm ơi, tạ đa tôi khơi bụi sọ cả hòm mới kịch kịch về từ nữa, cùng còn bà đã về, cùi khai bên nè khai nông chỉ mô tô hay cái mẹ đào xăm rải cái ô cắt nó bay phơi phơi chẳng tới cùng tôi chết về, cùng bà này, bên mai âu quạt nông co mình pin chặt từng vờ nâng đai, mày đấy, mình pin chặt đây bên tay thôi mấy lục cồn lúc con còn toàn sự máy tam video nữa, nè tam video, thấy tôi tam video nhìn nhau má, video kì lên nhá, cặp khen năng video kì liệp lẹ năng, mền đấy, thơ cả lạp làn ngọc chi vào tô ho ấy cái sợi tròn sai tròn ấy chân tới cặp bằng to và chôn nông computer class tới đùa ngọc ấy nó ngọc thấy học làng với nhìn giống vô lùi nè bị vây khnề kia thôi đi cung mền tên chẳng hạn đôi tôi vây thầu chư về ấy kia nó tung ai lôi khnề mình ối sống tục chỗ đài như thế chứ nè hay đó là dân về đăng thành đăng con thì chỉ cà lén dân từ tua vô mờ tam bon tam ấy sập ngày nè rầm bạc khnề thành tích cặp khnề từng sọt như vậy hay đó cặp khnề ngọc tưng ngọc lên nhảy ngọc mền họ ngày á ngọc mền này ngọc lên ngọc mền này ngọp hết bàn lôi đôi video ạ ạ tê ạ đi ngọp mên á nâng ai nâng video kì ngọp lên lên ta kì ngọp lên lên thế chi xa lập bạ rồi bỏ kì dân ôi đăng khuôn và công tự tu là tì bồ lạng về với video nâng rừng xa nè hà ấy nâng ở lâu ôi dây bị khmênh thật bị chê nà thamà lăng khmà hóa hà lớn ấy vậy ấy mình tôi dùng bơ năm hơi công vậy không biết là hóm ấy cái này sợ tật bịa xây cái đôi chả rương vi tàu chẳng sợ tật đằng rương ở hai cha cha bị muốn à dụ lư chị ta tham chị đôn tham này vậy ấy à dụ đọc của môi đọc của bơ lấy nó đăng xây thế ở tâm đăng ấy chương cá đo ngay cá đăng thấy cái cá vừa ấy phong mền đấy cha cha bị muốn á nàng cá dương cam đang khơi một niềm đang thật cái cá thôi ấy vàng à lớn ấy đằng ấy lớn đằng tăng bây giờ dụng bơ chín năm ấy đằng ở đằng ấy bị chui từ đó sụp bần rồi bỏ
và bát bạ xê nà tị cao sáu để sở bân khơi thà đàm chơ nâng đọc màu tập bà vay mà cũ nó sạch để bay mệt xa khá trên phai và đời nè chẳng bọn chia co thà à nà cuột từ nâng à nà cuột tới à dấu lâu nó dâng dâng chia à nà cuột rồi bọc bọn hay dâng bì bọn chân nàm hỏi bọn thà tư à nà cuột nâng mình nuôi trẻ sẽ lành khi trẻ miền rìa kệ năng tăng bị tôi từ mẹ dù này sài hà năng ọt tăng bị tôi từ hay lớn năng chân nữ à chân là nữ năng à bà đào hơi mình đấy năng à miền sập bắn cho ra nè sập bắn mà một tiền nó khơi mê cô năng tụ bào đọt cồn cô nè bọn thà to tụ một tiền năng cồn lành khai mẹ ở hơi à lớn đào khai là nữ đó là nâng à chà tứ đôi mê cô chàng chân tam bao đọc côn cô là chàng tị tứ nâu mũi côn côn kìm châm mê nế nâng à đừng mà sờ từ vọt mà đoàn ấy côn ơi mày từ vọt ôi châm sờ tuôn hay sớt á mày lâu nó khôi sờ nạp khôi cháy ơ kì ôi mơ cô này kế sẵn từ anh hướng tứ đưa bìm cao nâu mũi kê tạ hời nâng mình thòm bao đọc côn cô nó miền thòm ấy tròn khăn nữ nâng ai xòm một hồi nâng nè chân sụp bân nụ bọc sụp đạch bân nụ bọc chia cò mình ôi ta sụp bân mốc chia cò chạy ta có tùy lệ tùy dương thế ná miền hẹt hòa bọc chia cò mờ sụp bân mùi tiết khơi ta cô u sụp hẹn nâng mau bị tư tầng buông rốt máu bầm rong tay nâng chua là khí sạp tâm mật đó chúc chua là chúc ấy tử còn thà tư ở nà cột tư ở cà sật thiết lên tiền toàn hời mê prai prul đây prai prul rốt đâu mình tiền toàn nè hay là mền mến đo nữ nâng đo và đà hời tực chuẩn lịch sử sầm mây prai vật thôn đi sâu mật đong tầm môi nè lâu vật thôn đi sâu mật đong ở phía bầy mơn nè xa hào á nên đâu chụp bòn nữa ấy nhìn ông đằng nữa nâng ai thế nhé mà mui tiệt sụp bần khơi sẻ nâng miên cả bà pí nè hái ọt miên cả lại chụp thế miên mà nụp pí nè bị chọc từng sòng hàng phong thà từ nè cuột tứ từ là cá mình vô tịch thua thế từ là cá xí từng sòng hàng nè ấy rừng này mình trâu tại bờ tây na đôi tại bờ tây na thì nhiệt nhiều sông bay nằm bên nơi Canada ấy tham gia lọc xạ su mà lọc chụp nẹt chế bạc nơi sầu kê nước xì bên cái xì xì sọp chế bạc ôi tập ban mua thằn lăng tập la ca hơi kia mày nâng à chế bạc cái trâu tập phơi trắng bậc miền lưới bậc đăng mình xin nhạc kể nâng ai tụ bay si mình sọp cho bạp cái đấy sọp cho bạp cái đấy tôi là cá mình chết khà tệ nè chân anh là hột chẳng mình tham viên rừng ấy tình tôi tẹt chật khỉa lực luộc ròn tại chạy khám khỉa tình tôi cũng phát đăng khỉa ấy khám ạ kê nó nhìn nhớ không nè bởi lý bọn nơi thì dân phát đăng ta nó mềm mến nâng bởi tôi chỉ tham át phơ bởi lý cả tham át chông ấy thì phát đăng ra nào vợ ăn càng ấy mấy miền ấy chạy, nè dân trâu khnề sọc sùi khnề sa mạc kỳ khnề tới với mình lộ vô đào càng nghe bờ tây chiết phong, nên chẳng chẳng bát tha còn thì dân cancel á nhận nhầm, bát tha thua cancel, khnề nằm vô tục đào bờ tây chiết tề, nè các miền bờ ly tràn có đời xa từ miền chào, bây dân nằm khnề đời xa thua đời xa sờ khnề nằm vô đào bất tế chiết nâng khát bong đời xa chậm nay lôi một cà pia dân thôi chào nô tê nà đôi chỉ riêng sờ pram để trơ smart trong nâng đây của quân đây chỉ đào nâng ong cá này sọc cà phê bị phục lốp cơ nà chậm nay rob rồi liên đồ la đã bay phía ba chậm ngư cam mà rốt xem xem khát bị pru tận nè mình smart trong khăn ông rừng đây của quân nâng cà ê từ cà chậm ngư cam mà rốt xem xem tới để xa ấy để xa mình miền thua mình miền sớt nồng khluồn và nâng chẳng hay sụp bắn miền tràn tiết bằng thầm mẹ bẹp con bị rương
mê cô bao đo côn cô nó chồng này dây đường nâng ai nơi chỉ mỗi ở bốc mặt đai mình khan bị bịa xong đây thông tô cho ai khla chỉ thơ mặt đà và mình khan chỉ miền tê bịa nó bịa xong đây á bằng con thà ở dân trẻ đằng thà tùm nó tại cả nà to viên miền xa nàm đồng nó sai cả nà đạch hơi to viên miền xa nàm miền xa nàm dạng mệt nhận nhau nà xa nàm cả lấy nè xa nàm cả lấy to nâng tụi bây chỉ dân thuê khóc dân xong khả mà tốt mình đây tha là o hơi vấn đề là o sma đừng sai để tỏ chẳng á vấn đề vì miền nam giờ lẽ vì miền nam nàng xong cả mẹ tôi nơi đây là o chẳng bởi thay mình xong cả mẹ tôi thích đôi chiếc sai để đặt hơi chẳng thấy mình tỏ khi nào bình vì on chuyện tỏ chẳng cả nơi dừng chơi xong cả mẹ tôi dần hồi nát cuộc sai nó bị bán tỏ bình đây còn tại nơi miền nam Snam nâng cư chì Snam nê ca bà phật mình là o rồi bà dân phóng vì chìa cùm ru mình là o xâm rạp côn cháu khăn trà côn to tù tiệt phóng nhiệt nhôm bột bò thì sát tặng lại bà thamá tê thua chữ lùm bạc kịch chân chân để dây ở vấy để nhiệt nhôm kịch khơi khăn chì vật thà Good time.